Dusabe Twimike Gomerije ikomeze ibikorwa nk'ibi, dusabe n'abandi bose babishoboye bashiremo imitahe mu bikorwa nk'ibi, kugira ngo urwaruka mu by'ukuri rubandanye rugaragaza impano zarwo, bose biyumve bakine. Nk'uko yabivuze honorable, tuzogerageza mu by'ukuri dukora ibishoboka kugira ngo urwaruka ruronka rushobora gukinira vuba. Ikibuga cyo ku kiratunganywa, turafise ibindi bibuga ahatandukanye, haba Amabanda, haba Vugizo, hose ni muri Nyanza, ibibuga birahari. Dusaba yuko twokomeza ubumwe buciye mu nkino. Ubu twarunze ubucuti, haba Amabanda, haba Vugizo, haba Nyanza, turi umwe. Mukomeze rero dukinire hose, mutume ko abivugizo, mutume ko mu Mabanda, mutume ko muri zone Gitara, mutume ko muri zone Gishiha, bose mwumva ko muriko murahura kugira ngo ubumwe mu by'ukuri bwigaragaze. Kandi muze muragenderanira, ntimwiyumvire kwinda ngaha gusa, muba twagiye mu Mabanda, amahiganwa atunganywe mu karere kagutse ka Nyanza yose. Nuko rero ngira ngo sinofata umwanya munini, reka nshime by'umwihariko, subire ndangize shimira abatunganije ino higanwa, bakomeze batunganye ayandi menshi. Abajejwe inkino, abafise ama clubs y'inkino bose bahagurukire rimwe kugira ngo bitabire ano mahiganwa, urwaruka nago rubandanye rugira amagara meza, rubandanye rugorora imitsi. Hama nkaba ndabakengurukiye, murakoze. Siporo oye! Amashi menshi menshi ku Sangwa amahoro, inkino n'imico kama kuri twese. Uyu munsi uri hejuru twaramutse dusozera ihiganwa twise Ineza League ku nshuro yaryo ya kane. Iryo higanwa ryama ritegurwa n'ibitaro Centre Medical, nk'uko mwese mwabivuze, mu ntumbero yo kugira ngo duteze imbere inkino mu rwaruka, tunafashe kugira ngo twese tugume turi hamwe, tuyaga, hanyuma na Nyanza nziza yacu igume itera imbere. Tukaba kandi tugiye tubashimira abategetsi kubera yuko ejo bundi mwaraduhaye certificat ivuga yuko dufise ibikorwa vyiza. Ibyo turabashimiye kuko bushizemo bitanga nti ubwanje sinari mbe ngaha, mugabo ababironse barabimbwiye kandi twarakengurutse rwose. Mwiriyeho kandi nshimira abantu bakoze neza kugira ngo ibi bikorwa byose bikoreke. Umuntu wa mbere ngomba gushimira ngaha, abategetsi nabashimiye, umuntu wa mbere ngomba gushimira ni Celestin, uwo mumbonera ahari kabisa amunkorere mu mugongo, uwo muhungu arakora n'inguvu. Hanyuma nkageraho nshimira abakozi bikorana mu bitaro, kubera yuko iyo bitaba batababo ntabwo twari kuba twabikoze ibi ngibi. Hanyuma ndashimiye abakinyi, amakipe yavuyemo n'ayatsinze uno munsi, mwese ndabashimiye. Ndashimiye Idi, arakora rwose, ntibagiye uwagiye arirukanka mu gisagara cyose buri munsi, Dom, ndabashimiye cyane rwose. I team ya sécurité n'abapolisi, ni ukuri ndabashimiye kuko mwaragamburukiye ababatumye. Nuko hanyuma rero nkaba ndangije ndabashimira ku kigoro mugize mu kuza kwifatanya natwe. Abantu ba nyuma ngomba gushimira ni twebwe abanyagihugu. Iyo tutitabira, inkino ntizari kuryoha, sibyo? Bane twikomera amashyi. Nuko murakoze cyane. Amashyi. Hanyuma rero turashimiye cyane nyakubahwa musitanteri wa komine yacu nziza ya Nyanza, nawe nyene murabona ko ari umukunzi w'inkino. Ico naco nyene, bantu muri hano, ni iteka ridasanzwe kubona honorable président de l'association communale na musitanteri wa komine Nyanza bari hano bashigikiye inkino. Abantu muri hano, mukomere amashyi menshi cyane, mukomere amashyi menshi cyane. Babo ntibyari gushoboka, muwongere amashyi menshi cyane yemwe. Bajya. Kuba bashigikiye rino higanwa, nicyo gituma ryashobotse rikagenda neza mu mahoro n'umutekano. Hanyuma rero, karahara mu ruganda ntibacure, hariho hôpital Berger ze bidasanzwe kugira ngo rino higanwa ribe. Dusabe abari hano tumushimire cyane uwurongoye hôpital Berger mu kumukomera amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Murakoze. Burya inkino ni ikintu kinywanisha abenegihugu. Burya muri iki gihe turi muci rero, nubwo turima mu myonga, étendue nini y'urusi ntibiriko irarimwa, turafise imyanya itanu gukoranira mu nkino n'imico kama. Navyo birafasha mu kuzana akanovera k'inkino n'imico kama mu gihugu cacu c'u Burundi. Hanyuma rero turashimiye cyane imigwi anwe batsindanye badatsindanaho. Ico rero ni ikimenyetso ciza c'inkino, aho bavuga bati iminsi yose hama haganza icivugo kivuga giti "fair play". Watsinze n'uwatsinzwe bahana ukuboko mu ntumbero yo kuryosha imico kama. Ku izina ry'uwanje nyene, turashimiye cyane uwo wese yagize icyo akora kugira ngo zino nkino zishoboke, zino nkino zinezereza bene gihugu, bakaronka aho bateramira muci kugira ngo babandanye bagira ivyiyumviro vyiza. Abo bose rero bagize ico baterera kugira ngo zino nkino ende neza, tuvuga duti n'uwundi afise ico yokora kugira ngo danye ateramisha abenegihugu na cane cane muci, turamwugururiye imyango mu ntara yacu ya Makamba ya kera. Mu rwego rw'inkino tuzomwakira neza, hanyuma duheze tumushigikire kugira ngo abenegihugu bacu babandanye baryoherwa n'ibijanye n'inkino. Niharambe rero uwo wese yagize icyo aterera, niharambe bomberje, harambe abategetsi bacu bashoboye gufata mu mugongo izi nkino kugira ngo zishoboke, niharambe uwo wese akunda inkino mu gihugu cyacu cy'u Burundi kugira ngo bibandanye bigenda neza. Murakoze, Imana ibahezagire mwese. Murakoze cyane.